Okay. Oh, all right. Well, hello, everyone who is watching this recording later on. Thank you for joining us. My name is Marcos Lamelli. I work at an organization called SEBA, and with me is Evelyn, who will be serving as our interpreter for the day. If you want to introduce us, Evelyn. Hai, halo semuanya. Terima kasih sudah menonton rekaman ini. Nama saya, nama Bapak itu Marcos. Dia bekerja di SEBA dan saya namanya Evelyn. Saya akan menjadi translator di dalam rekaman ini. Thank you. So we're here today to talk about ITINs, the individual taxpayer identification number, how to get it, what documents you'll need, and just some general things that you should know before you apply. Dalam rekaman ini kita akan membicarakan tentang ITIN, Individual Taxpayer Identification Number. Nah, di sini kita akan membicarakan tentang apa itu ITIN, bagaimana cara mendapatkan ITIN, dan hal-hal yang Anda perlu ketahui sebelum Anda apply ITIN. So first, a couple of things about SEBA, about us. SEBA is a non-profit community-based organization. Jadi sebelumnya, persilakanlah saya memperkenalkan SEBA. SEBA ini adalah non-profit community organisasi, jadinya organisasi yang dari komunitas. We help immigrant families and immigrant communities to file taxes and apply for their ITINs, and all of our services are always free. Jadi sebagai pelayanan dari organisasi SEBA ini, SEBA membantu komunitas imigran untuk melaporkan pajak dan juga untuk apply buat mendapatkan ITIN. Semua pelayanan dari SEBA ini selalu gratis. One thing that I should note, we're not accountants or lawyers. We are just volunteers that we are trained to help people with this paperwork. Jadi satu hal yang Bapak Ibu harus ketahui, kalau misalnya SEBA ini bukan accountant dan juga bukan lawyer. Jadi mereka ini hanya orang-orang yang di-train untuk membantu orang melaporkan pajak. All right, so let's get into the ITIN. Jadi mari kita langsung membahas tentang ITIN. So what is an ITIN? Jadi apa itu ITIN? So an ITIN is a number for people who do not have a social security number, so that they can file and pay taxes. Jadi ITIN itu adalah sebuah nomor bagi orang-orang yang tidak mempunyai nomor social security, sehingga orang tersebut bisa melaporkan dan membayarkan pajak mereka. To file taxes is a process that we're all supposed to do every year, where we explain to the government how much money we earn and what our family situation is, and based on that, how much we must pay in taxes. Jadi, apa itu melaporkan pajak? Melaporkan pajak adalah kewajiban kita semua, di mana kita masing-masing harus memberitahu kepada pemerintah situasi keluarga kita dan juga pendapatan kita. Jadi nanti bisa diproses dan dihitung berapa besar pajak yang harus kita bayarkan ke pemerintah. People who do not have a social security number would need another number to do this process, which is the ITIN. Is the ITIN. Jadi orang-orang yang tidak mempunyai nomor social security, tetapi tetap mau melaporkan dan membayar pajak, membutuhkan nomor ITIN ini, sehingga mereka bisa melaporkan dan membayar pajak tersebut. So, excuse me. So that's what the ITIN is. The ITIN is not, and it's very important to note this, the ITIN is not a U.S. visa. It is not a social security number. It does not give us immigration status or work authorization. Jadi penjelasan saya berikutnya itu adalah ITIN itu adalah sebuah nomor untuk melaporkan dan membayarkan pajak. Tetapi ITIN itu bukan
bukan visa Amerika, bukan nomor Social Security, juga tidak memberikan status imigrasi ataupun izin kerja. And a couple of things. Please note that the ITIN ITIN application takes a very long time to process. Please do not believe anyone who says that they can get it for you in 2 weeks. Jadi satu hal yang Bapak Ibu putus mengerti adalah ITIN itu bisa mencapai 15 minggu untuk diproses, terkadang lebih. Jadi kalau ada orang yang mengatakan mereka bisa memberikan Anda ITIN cuma 2 minggu, itu pasti nggak benar. Jadi boleh langsung dilaporkan aja ke polisi. And then for people who earn all of their income in cash, or as we say, under the table, please, be aware that you may end up owing some money to the government. So what we do is for free, but you may still have to pay taxes to the government. Jadi untuk orang-orang yang pendapatannya itu cash atau kita bilang di bawah under the table ya, jadinya cash, jadi nggak pakai bayar pajak selama ini. Nah, kalau kita mau bayar pajak di akhir tahun atau sekarang, banyakan akan utang pajak ke pemerintah, jadi harus bayar pajak ke pemerintah. Jadi walaupun pelayanan dari SEBA ini gratis, tapi kita tetap harus bayarnya langsung ke pemerintah. Okay, so how to apply for an ITIN? Bagaimana caranya untuk apply buat ITIN? So the first thing that we must say is that you must file a tax return, which is a document, like I said earlier, where you explain to the government how much money you earn and what your family situation was like. Jadi syarat yang pertama adalah Anda harus melaporkan pajak. Melaporkan pajak itu seperti yang saya bilang, di mana ada satu formulir, di situ akan tertera situasi keluarga Anda dan juga pendapatan Anda. The tax return is supposed to be filed every year, where you explain your situation from the previous year. So currently we're in 2023, so we're filing tax returns from 2022. Jadi pelaporan pajak itu dilakukan, jadi sistemnya tuh kayak pakai tahun ya. Kalau saat ini kita tahun 2023, kita harus melaporkan pajak tahun 2022. Attached to your 2022 tax return, we include a form called a W-7 and some supporting documents. Nah, setelah kita mengisi laporan pajak tersebut, kalau Bapak Ibu mau mengapply ITIN, maka akan disertakan satu formulir yang namanya formulir W7, W7, dan juga dokumen-dokumen penguat yang lain. The most important document to support ITIN application is a passport. If you have a active, not expired passport, then you are in good shape. If you don't have a passport, there's some other documents that we can use, but we have to be very specific about what documents we use. Biasanya dokumen yang harus disertakan adalah pasport yang masih berlaku. Kalau misalnya Anda tidak mempunyai pasport, bisa kita bantu dengan dokumen-dokumen yang lain, tapi itu nanti jadi kasus per kasus ya, harus dicek, harus dipastikan dokumen yang disertakan itu memang yang bisa diterima di pemerintah. If you were to do your own application at home, you would have to actually send your physical passport, original passport, to the IRS and wait for them to send it back to you. Kalau Anda mau mengapply ITIN sendiri, Anda bisa, tapi Anda harus menyertakan paspor asli Anda ke IRS, dikirim ke IRS dan tunggu sampai IRS memproses aplikasi Anda dan akan mengembalikan paspor asli Anda. However, at SEBA, we are lucky that we are a certifying acceptance agent that allows us to send a photocopy of your passport along with some other supporting documents instead of the original.
Nah, tapi SEBA bisa membantu. SEBA ini termasuk namanya Certifying Acceptance Agent. Berarti mereka sudah dipilih sama pemerintah untuk melegalisir dokumen kita. Jadi SEBA bisa hanya mengirimkan fotokopi dari dokumen kita dan beberapa dokumen lain sehingga kita tidak usah memberikan dokumen asli yang kita untuk dikirim ke IRS. And then, like I mentioned earlier, if in another step, if all of your income was in cash, just make a close or as close as you can make a calculation of how much you earned. You know, I earned this much per week or this much per month, but try to make a good calculation of what you earned in the previous year. Kalau misalnya Anda pendapatannya itu cash, jadi uang tunai, Anda bisa bikin aja perhitungan akurat mungkin aja tentang pendapatan Anda di tahun 2000, tahun sebelumnya ya, di tahun sebelumnya. Jadi misalnya Anda pikir, oh seminggu dapatnya segini, jadi ya tinggal dikalikan sehingga Bapak dan Ibu bisa mendapatkan jumlah pendapatan dalam setahun. All right. Oh, so why should you apply for an I-10? Kenapa saudara atau saudari harus apply buat I-10? So we've established that an I-10 does not give us immigration status or work authorization. So what are the benefits of applying for an I-10? Kan kita sudah bilang kalau I-10 itu tidak memberikan status imigrasi atau memberikan izin kerja. Jadi mengapa seseorang harus tetap apply buat I-10? So first of all, if you earned money in the United States, you have a legal obligation to file and pay taxes, and therefore you would need an I-10. Alasan yang pertama, apabila Anda memperoleh uang. Jadi kita mendapatkan ya uang di Amerika ini adalah kewajiban hukum Anda untuk membayar pajak. Jadi sehingga Bapak dan Ibu harus mempunyai nomor I-10, jadi bisa membayar pajak. Number two, it can be useful in an immigration process if you're applying for a visa. Sometimes, not always, but sometimes you will be asked to show the last few years of tax returns. Bisa berguna juga apabila Anda mungkin dalam proses imigrasi. Terkadang, tidak selalu, hanya terkadang dalam proses imigrasi tersebut Anda bisa diminta untuk bukti pajak tahun-tahun Anda di Amerika ini. This is because having tax returns from previous years shows a number of things. It shows what the government calls good moral character, continuous presence in the United States, and family unity. Jadi dengan melaporkan pajak itu bisa memberikan bukti yang pemerintah sebut itu, yang pertama adalah Anda tuh ada itikat baik, yang kedua Anda tinggal terus-menerus di negara ini, dan yang ketiga itu, sorry, what did you say the third one? Family unity. Oh, keutuhan keluarga, jadi seperti kayak kartu keluarga Anda. Thank you. Your tax returns can be used as proof of income if you are applying for any public benefits, especially for your children who are born in the United States. Formulir lapor pajak ini bisa dijadikan bukti pendapatan, terutama bagi Anda yang mengapply benefit, public benefit buat anak-anak Anda. For example, if you're trying to get discounted health insurance or receive what we call food stamps or scholarships for college and university, you'll be asked for proof of income. Your taxes can show proof of income. Jadi ketika Anda mau apply mungkin untuk asuransi untuk anak yang lebih murah atau gratis, atau Anda mau apply food stamp, jadi kayak kartu untuk beli makanan untuk anak, atau mungkin scholarship, beasiswa untuk anak-anak Anda yang mau masuk kuliah. Kalau Anda diminta proof of income atau bukti income, surat lapor pajak ini bisa menjadi bukti income Anda.
A couple of other things. If you don't work under the table, if you're being paid every 2 weeks and a portion of your pay is being withheld to pay taxes, you may be eligible to get some of that money back when you file your tax return. Jadi untuk orang-orang yang sudah mempunyai ITIN, terus dia setiap mungkin gajinya sudah dipotong pajak, setiap 2 minggu sudah dipotong pajak, di akhir tahun, tahun berikutnya ketika dia melaporkan pajaknya, dia bisa mendapatkan refund atau uang kembali dari pajak yang sudah dia bayarkan di tahun sebelumnya tersebut. If you live with your US-born children, or children or other people with social security numbers, you could receive the child tax credit or other credits, which could represent a large amount of money that the government gives back to you. Dan juga untuk Anda yang mempunyai anak-anak yang lahir di Amerika, Anda mungkin dengan melaporkan pajak ini bisa mendapatkan kredit-kredit yang diberikan pemerintah bagi orang-orang yang mempunyai anak yang lahir di Amerika ini. Dan kredit tersebut bentuknya bisa lumayan ya jumlahnya untuk keluarga Anda. And then I didn't put this on the slideshow, but a couple of other things. With an ITIN, you can get a business license to open a small business here in Pennsylvania. Ada juga yang saya tidak tuliskan di slide ini, cuma kalau Anda mempunyai ITIN, Anda bisa mendapatkan izin untuk mempunyai bisnis. Jadi izin bisnis ini bisa didapatkan dengan menggunakan ITIN. You can also open a bank account, a savings or checkings account. Anda bisa membuka account di bank, mau saving atau checking account. And there are even some financial institutions that will make you a loan to buy a house or to open a small business with your ITIN and your tax returns. Dan juga ada beberapa lembaga keuangan yang akan memberikan Anda pinjaman untuk membuka bisnis atau membeli rumah kalau Anda mempunyai ITIN dan sudah membayar melaporkan pajak Anda selama beberapa tahun. Currently also in the states of New Jersey, New York, Delaware, and Maryland, you can get a driver's license with an ITIN, and that will soon also be the case here in Pennsylvania. It's not the law yet, but it will soon be. Dan juga saat ini di beberapa state seperti di New Jersey, New York, Maryland, Delaware, kalau Anda mempunyai ITIN dan membayarkan pajak, Anda bisa mendapatkan izin mengemudi, dapat SIM. Di state kita, Pennsylvania, saat ini belum, tapi kemungkinan besar segera bisa mendapatkan izin mengemudi SIM juga ya, dengan mempunyai ITIN. So, while, as we said, the ITIN does not give us immigration status or work authorization, it does open up a number of possibilities and opportunities for us. Jadi walaupun mempunyai ITIN itu bukan status imigrasi atau izin bekerja, tapi juga punya ITIN itu bisa memberikan Anda kesempatan, membukakan kesempatan untuk Anda di bidang-bidang yang lain. There are, like I said, you must wait once you apply for an ITIN. They do take a while to process, but it is usually a relatively straightforward process. Jadi ketika Anda sudah memasukkan dokumen Anda, sudah apply, Anda memang harus menunggu beberapa saat untuk mendapatkan ITIN Anda. Tapi setelah Anda dapat ya udah beres gitu. Nggak usah melakukan apa-apa lagi. Usually we ask people who are applying for an ITIN for the first time to come to a group workshop. Although if you are watching this video, this should cover a lot of the basics that we would cover at that workshop. Untuk orang-orang yang pertama kali mau apply ITIN, biasanya SEBA akan mewajibkan mereka untuk menghadiri satu seminar. Tetapi kalau Anda sudah menonton rekaman ini, di rekaman ini sudah banyak dijelaskan apa yang akan Anda dengar di seminar tersebut.
we ask that folks make appointments on our website, whether it's to do their taxes or apply for an ITIN. Our website, sebaphiladelphia.org. Dan untuk orang-orang yang mau apply atau mau melaporkan pajak melalui SEBA, diharapkan membuat appointment dulu. Appointment-nya itu tersedia di website SEBA, ada tertera di slide ini. And if you have specific questions about your specific case, you can email me. My email is on the screen. You can shoot me a message, or you can talk to Evelyn here, and we'll try to figure out what your situation is. Dan apabila saudara mempunyai pertanyaan yang khusus hanya untuk keadaan keluarga Anda bisa email Marcos di alamat email yang tertera di slide ini, atau Anda bisa menghubungi saya ya untuk mencari tahu. And last but not least, I will say that each case, each family that needs to apply for an ITIN is unique, but we have a lot of experience doing this. There are very few situations that we have not encountered before. And so if you're worried that for whatever reason, your situation might be complicated, just let us know and we will try to figure out how to get you this ITIN. Jadi setiap situasi dalam keluarga itu memang unik, setiap keluarga ada keadaannya masing-masing. Tapi SEBA ini sudah pengalamannya banyak, jadi mereka sudah menemui hampir semua jenis kasus yang berbeda-beda. Jadi kalau Anda merasa situasi keluarga Anda agak berbeda, boleh langsung diceritakan aja ke SEBA. Jadi SEBA bisa ada input bagaimana menyelesaikan dan memberikan apa yang keluarga Anda butuhkan pada saat ini. I look forward to hearing from anyone who is watching this video with any questions or just to get moving with their application. Thank you very much. Thank you, Evelyn. Saya mengharapkan untuk bisa bagi yang menonton rekaman ini untuk bisa mendaftarkan diri dan bisa dibantu proses aplikasi ITIN-nya. Dan terima kasih udah menonton rekaman ini.